Tere õhtust, armsad puuduta mind saate vaatajad ja tere õhtust Sirje ja tere õhtust Villu Põldma, astroloog. On õieti, mitte astronoom. Tere õhtust ja pärun paari sõnaga räägis endast. No mina olen tegelikult ajaloo haridusega, sellepärast minu astroloogiline vaade on natuke teist moodi, kui ütleme sellel, kellel ajaloo haridust ei ole, sest see astroloogia on ajalooline distsipliin, mis on juba eksisteerinud meie teada oleva aja jooksul juba 6000 aastat. Nii et neid taevatähti on tõlgitsetud nii kaua aega ja see on välja töötatud täpsed süsteemid, kuidas seda lugeda neid taevatähti. Ja eks see piibli taevatäht ka Petlema täht, see oli niisama arvatakse, et Saturni ja Jupiteri konjunktsioon. Ja see juhtis siis ütleme neid tarkusis Kristuse juurde, kus see Kristus pidi sündima. Ja selliseid asju on muidugi väga palju ja enamus Babyloonia aja savitahvleid ongi astroloogisi kirjutisi täis. Aga tol ajal ja tol ajal oli kombeks, ütleme see oli nagu teadus siis. Tänapäeval lükati astroloogia teadusena kõrvale, jälgi ei astronoomia, aga et üldse astroloogiat tundas, peab midagi teadma ka astronoomiast. Ja üldiselt nii palju, kui mul on kõik muidugi keskkoolihalidus ja astronoomia kõik peas, aga ülikoolis ma pole käinud ikka astronoomiat õppimas. Nii et selles mõttes jah, päris täiuslik astronoom ma ei ole, aga tean ikka nii palju kui vaja. Ma tahan hästi lihtsa küsimuse esitada sulle, et kas tõesti inimesed on aegade hämaruses saati siis vahtinud taevast, on ju imetlenud neid tähti ja kust me võtame selle, et päriselt ka tähtedel on meie siin, me oleme kindlasti kogu universumis maakera on nagu väike kirp, on ju, et kust me nüüd võtame selle, et tähtedel on meie elule, üldse ajaloole ja kõikidele asjadele nii suur mõju on, mis mõttes nagu? No selles mõttes, et meil isegi teadlased ju just astronoomid, astrofüüsikud ja need räägivad, et täpselt samad seadused kehtivad ka kosmoses teiste tähtede peal ja teiste planeetide peal, mis siingi. No ja vanasti öeldik, et nii nagu üleval, nii all, see tähendab, kui planeedid liiguvad üleval, see maa peal toimub ka midagi samal ajal. Ja siin on see müstiline kaksikseadus, mis on selles mõttes, et kui mingi asjad koos sünnivad või näiteks kaksikud lähevad lahku, siis mõlemaga juhtub üks ta puha, kus ta läheb samal ajal samad asju. Vaat see seadus ongi põhiliselt selle astroloogia aluseks, et mis seal on, kui me kunagi koos olime, kui öelda, et maa tekkis ja maa, noh, koos teistega seal igas tolm keerles seal ja tekis maa ja järelikult kõik need osakest olid koos. Ja siis tekisid planeedid sellest samast pundist kõik ja tähed ja kõik olid koos. Ja nüüd on siis sama seadus kehtib edasi. See on jah müstiline, seda nimetatakse ka niimoodi, müstiline kaksikmõju seadus. Aga see on ju päris õudne, sellepärast, et tähendab seda, et kõik asjad siin elus on ette määratud ja mitte midagi muuta ei saa, sest ega meie ei saa kuidagi ükskõik. Nüüd kui me hakkame siin tõlgendama võib-olla neid sündmusi, mis meie ümber kõik toimuvad, on ju, et tahaks hirmsasti nagu, kui me teaksime ette, mis me saame ju ennustada ette tähtede järgi ka, mis tulema hakkab, me tahame hirmsasti seda muuta, aga me ei saa ju seda rongi sealt rööbastilt kuidagi kuhugi X-suunas lükata ju. No mina tõlgitsen seda tahtmist ja saamist niimoodi, et kujutage ette, kui te liigute kuskil labüründis nagu on. Siis te, kui kõrvalkäik ei ole, siis te suunda muuta ei saa, eks? Saate tagasi minna või ainult edasi. Aga kui tuleb kõrvalkäigud või ristteed, siis saate suunda muuta. Vaat umbes midagi nii on, kõige selle saatusega ongi niimoodi, et ristteede peal saab suuna muuta. Ja kui ristteed ei ole, siis pane pöhjutiga otse edasi. Aga tähed annavad selle ristteed sulle ka siis? Jah, tähed annavad ja näitavad ära, kuna see on ristteed. Aga kuidas ma ära tunnen, et see koht on saabunud, kui ma panen nagu... No vaat, nüüd ongi need inimesed, kelle nüüd töö ära lõpeb, kes vallandatakse, neil ongi ristee. Aa,
Aa, see on ristee. Jaa, see ongi ristee. Okei, okay. Aga kuidas nüüd olla nüüd... Või abielulahutus näiteks ristee või abiellumine või... Need on need põhimomendid. Okei. No kas sellisel juhul sa peaksidki minema näiteks, et keegi nüüd on hästi palju, ma olen kuulnud, on töö kaotanud, et kas peakski minema näiteks astroloogi juurde? No vanasti tehti seda muidugi lapsest pärast juba viidi astroloogi juurde tehti kõik. Astroloog nimelt rääkis kõik ära, mis sellest lapsest saab ja, wow. Ja siis vanemad olidki ja olidki sellega... nõus ja nad üldse ei punnid vastu. No nüüd näiteks nagu praegu püütakse kõiki lapsi panna muusikakooli või hästi eliitkoolidesse, eks ju. Aga lapsel see asja ei istu ja ongi lapse elu nässus. Ta proovib, läheb tööle, töötab 2 aastat, läheb minema teise kohta. Ei jää selle ameti peale pidama, mis kus ema või isa teda vägisi panid. Okei, okay. A sinu ettepanek oleks siis see, et laps sünnib, siis kohe astroloogiga ühendust võtta nii nime osas kui ka siis selle, et sealt loeb ka välja siis selle, mis võiks tulevikus nagu tema õnne tee nii-öelda olla või? No tegelikult on, seal tuleb välja tema intellekt kõigepealt, kui andekas ta on, siis kõik ülejäänd võimed, muusikalised võimed ja mis tal kõik on. Mille peale ta andekas on, kõik andekus tuleb välja kohe. Kas ta on andekas või on tavaline inimene, kellel kõikide asjadega on üks ja sama seos. Andekatel on ühe asjaga suurem seos, saab kõrgemale tõusta. Ja siis see raha teenimine ja kuulsus, see on ka kirjas, kas ta saab kuulsaks või ei saa. Ja kõik see on kirjas. Miks me seda ei kasuta? Ja aga ma mind ikka huvitav näiteks Mozart või Leonardo da Vinci, et kas neil oli siis... oled sa vaadanud näiteks sünnipäevasid ka taolistel väga andekatel inimestel, et on see siis kuidagi viisi tõesti seal nende sünnitaatumites olemas? No kindla peale on ma kõiki muidugi ei ole vaadanud. Aga... Ei, no muidugi, aga no mõnda. Aga on küll, jah. Siis peab olema näiteks, kui ütleme, need kuulsatel inimestel peab olema Saturn kõrgel. See tähendab, et nad peavad sündima õigel kellaajal, et Saturn on parasti seal tipus üle. Aa, kellaaeg siis on see. Kellaaeg on oluline. Näiteks... Mina olen sündinud Lessaga ühel kuupäeval, aga tema sündis hommikul, mina õhtul. Tema sai üle maailma kuulsaks, mida ei saanud. Kuule, aga siis sa sünnitaja võiks kinni hoida. No, ja jalad risti. Ja? No nüüd teaks ikka keisle lõikeid just. No ma seda mõtlengi. Jees, okay. Oh, on jah, tegelikult see võimalus. See on põhimõtteliselt, et jah, et nüüd ma nüüd planeerin selle keisle lõike just täpselt sellele kellaajale. Just. See on ju kõik wow. Olemas. Aga miks me seda ei tee siis inimesed? No aga asja on niimoodi, et meil on 2 gruppi inimesi. Ühed on valitsijad, teised on lihtrahvas. Ja lihtrahvale niisugused asju räägita. Mm-hmm. Aga muidugi, et Indias on ta nii laialt levinud ja Hiinas ja seal rahvas ise juba ammu teab. Kuna näiteks ega Indias ei ole seda India kultuuri, see ei tee intuismiga midagi ära kaotatud. Ehkki inglased vallutasid ära, oli inglise koloonia. Ja niisama, et Hiinat pole tervelt tegelikult ära valutatud, see sama asi on juba rahval, juba ammu sees. Ja siis sellepärast seal jätkab see kõik asi, mis meil katkestati ära, seoses katoliku kirikuga muidugi. Seoses kirikuga, inkvisitsiooniga, see lõigati ära. Kuna nüüd pead olema kõik kristlased ja mingi muu asi on kõik on jumala vastane kuritegu ja siin tuleb ära hävitada. Ja siis nad, see sama inkvisitsioon oligi selleks. No aga vaata, kui head tugevad eestlased on vaatamata sellele, et nii väike rahvas, et kogu aeg paganad olnud tegelikult ja kogu aeg. Ei, nagu me just enne saate algus siin rääkisime, et eestlased on samas ka väga orjalik rahvas, et kogu aeg on keegi nende üle valitsenud. Eestlastel on nagu kama kaks. No meil on järgi jäänud ainult lihtsa rahvas, vaata meie need juba see sakslasi tapsid meie 4 kuningat ära, kutsusid Paide ja tapid ära ju. Ja siis hiljem, vaat see sama Jüri ülestus, mis oli, siis tegelikult oli see asja tõlgitseti muidugi vene moodi, et see on nagu rahva ülestus. Ei olnud. See oli sakslased tahtsid Eesti aadlik hävitada, Eesti aadlik, Eesti neid kuningaid. Ja need põgenesid siis sinna Venemale kaugele osa tapeti ära. Nii et see Eesti jäi nagu Eesti valitseteks tühjaks ja kukkusid sakslased valitsema meid ja hiljem oli veel Balti eri kord, sakslased valitsid Venemal ka ja siis pärast venelased.
ja oligi kõik, nii et lihtrahvas ei järgi. Eestlastel ei ole oma kuningaid, vaat selles saas ongi see. Meil ei ole ühtegi sugulast, kes oleks India või inglise kuningasugusega sugulane. Uh-huh. Ja kes oleks meil siin kuningas. Aga noh, nad on omavahel seotud, terve aadliklass on omavahel seotud, aadliklassi pole ära kaotatud ja siia maani on aadliklass. Ja aadliklass teeb lihtrahva, mis tahab. Ajalust õppisime, aadlik võis oma orja ära vahetada koera vastu või hobuse vastu või ära tappa, nagu seal verekiviski näha, kus tappis oma orja ära seal Tallinnas. Vaat see, samas on asja, siia maani kestab. No aga aadlikel on ju samamoodi need tähed. Tähed paistavad nende peale ja aga siin on selline seadus, et nagu on Kreeka mütoloogias on see hästi kirjas, et Saturn õgib oma lapsi. Saturn ise aitab nad kõik võimule, paneb tähtsatel kohtel, paneb kuningaks. Ja siis, aga kui sa sinna üles oled jäänud, siis jääb üle ainult alla kukkuda. Ja siis nad omavahel kogu aeg üksteist seda tapavad. Nattivad maha lihtsalt. Ja nad tahavad kõik seal kõrge koha peal olla ja see on nende omavaheline asi, sest Saturn ise teebki, korraldab selle, et noh, nüüd sina jõudsid siia, sa teenisid mind hästi, nüüd tuleb järgmine. Ja niimoodi kõik seda ise tapab nii oma lapsi selles mõttes. Okei. Okay. Kuule, Villu, lähme nüüd tänase päeva juurde. Kas me saame nüüd, siin on nii jõudsad ajad olnud ja sellised paugud on käinud vasakult ja paremalt. Ja kuidas nüüd me siis, kas me teadsime seda kõike tegelikult ette, aga me ei tahtnud seda nagu teada ka või mis värk on, miks meid ei hoiatatud, miks meid ei hoiatata, et sõda tuleb? Kuule, tead, ma tahan sulle öelda seda vaata, et enne kui meil see korona veel, me teadsime sellest midagi, ma käisin Villu juures. Ja. Käisid enne? Ja külas. Okay. Ja siis, palju enne, ole täpne. No ma kuu aega ütleme enne. Nii, okei. Okay. Nii. Ja siis Villu just rääkis, et tuleb politseiriik ja inimesed kiibistatakse ja et see kõik ongi nagu põhimõtteliselt ukse ees ja tegelikult me juba teadsime koroonast siis. Ja, muidugi, mis sa teadsime? Me teadsime, aga me ei teanud karantiinist veel mitte okay, midagi. Nii, koroonast me teadsime ja siis ta ütles veel ka, et see on nagu biorelv. Kas sa ütlesid või? Ma ei luuletan. Ei, ta ongi biorelv, jah. Aga ühes küljes ta ei ole niivõrd poliitiline relv oli see. Valitseva klassi käes. Poliitiline relv, okei. Okay. Näiteks üks niisugune seaduspärasus on, et kui inimesed on kõik hirmul, siis ütleme, jumalad toituvad sest hirmust, mis inimkond välja õhkab. Ja siis on näiteks see sama hakkaski peale 1990, eks ju. Ja siin on siis see ilmutamise nimekiri, mis kunas meid ilmutati. Hakkas peale juba 2002. Sul on selle erinevad viirused, jah? Jah, aga siin vahepeal oli muidugi see ka, et ilmutati maailma lõpuga. Kus kaamera? Kus? Ilmutati maailma lõpuga vahepeal. Ja, no 2012 meil pidi 2000. Aga no sellest kusjuures aga oligi maailma lõpp olnud, ainult lihtsalt meie ei märganud. Ei, tegelikult see oli, et muidu enne oli seda, et muutub päike, tuleb uus päike. Ja nüüd selle musta seoses musta päikesega see must päike tekitaski uue päikese, ütleme niimoodi. Nad said omavahel kokku, ütleme leppisid kokku, et nüüd elu muutub. Nii, kuule, nüüd sa pead küll selgitama hakkama, vaata, must päike, päike. Mitte midagi ei saa aru. Must päike, noh, ma tean, et meil oli käinud siin selline, kas ta on surnud täht või? Kustunud täht, jah. Kustunud täht. Oli käinud meie päikesesüsteemist, nii palju ma tean. Nii. Ja see tegelikult ta avastati see kustunud täht juba kuskil kas 60. Või 70. Aastatel, aga tal ei osatud noh, mingit määratamist on. Ja siis ta jõudis siia meie päikesesüsteemi kuskil ja kas 2009-2008 kuskil seal 2000 aasta kandis. Ja tema orbiit ei ole mitte meie planeetide orbiidiga tasa, vaid niisuguse 35 graadise nurgal. Ja siis ta tuli siit planeetide vahelt läbi, käis päikese taga tiiru ära ja läks jälle planeetide vahelt tagasi. Aga selle aja jooksul siis mõjutas ta meie päikest ja maad ka. Arvatavasti nihutas natuke maad elge, sest need põhjamaal, kes elavad, need näevad selle polaarpäikese jälgi, et see polaarpäike on muutunud. Seal on ta silmapiiriga tasa, seal teil vaast otsa ja siis seal on näha kõik need kõikumised, mis ta siis nüüd teeb teistmoodi kui teine. Ja mina vaatasin omal ka seda, kus päike loojub. Päike loojub praegu tükk maad põhja pool kui enne.
Ja sellest punktist, kus te enne loojus, natuke, noh, kui tükk maad põhjapoolsest, ma käisin, näen oma kodust päikese loojumist ja siis on näha. Muidu päikese tõus mul kodust ei ole näha. No aga äkki hoopis ainult maa on muutunud, maa on oma telg kuidagi pööranud. No ma ütlengi, et maa telg natukene nihkus. Ja sellest ka juba, aga noh, ilmastiku muutused hakkasid peale minu arust juba 74. aastat, seda ma mäletan. Esimene talv oli ilma lumeta, 74. Seda mina ei mäleta, ma olin nii siis. Siin ei olegi mitte mingit tegu siis vihmametsade hävitamisega. No vihma, no see teeb oma ette probleemi küll, aga kliimaprobleem see ei ole. Et ütleme nii, kasvuhoonegaasid ja inimesed nii suurt mõju üldse ei avaldagi. See on ikkagi maa enda mõju. Ja selliseid aeg on olnud enne ka maa peal, aga see ei ole ainuke aeg. Nii kliima kogu aeg muutub. Mm-hmm. Aga nüüd vaat see kasvuhoonegaasid, see on lihtsalt rahakorjamissüsteem. Et müüme neid kvoote. See on lihtsalt kvoote müüakse liikidele, siis keegi korjab raha, eks. See on rahasüsteem muud midagi. Okay. Aga mis see must päike siis tegi meiega? No, no arvatavasti seda mõjutaski, et mõjutas meie elu. Meie elu nii nagu ta on. Kliima kõigepealt muidugi ja eks ta mõjutas päikestele see, et noh, uus ajast tuleb, uus päike tuleb, nagu öeldi. Ja seal on selline asi, et vaat venelane Kirill Putusov, see jagas planeedid kahte rühma. Ja siis üks on Jupiteri rühm ja teine on Saturni rühm. Ja Jupiteri rühma alla kuulubki see päikesena, seal peab kolm päike, on see must päike nüüd. See jah? See jah. Ei, see on Jupiter võrduseks musta päikesega. Must päike on nii palju Jupiterist suurem. Aa, jepastust oli see on nüüd suur. See, ja seal teisel on siis, Saturnil on siis seal all päike, nii et meie päike. Nii et see rühm on siis, nagu ütleme, meie päikese süsteemi ja see on siis musta päikese süsteemi rühm. Ja siis see must päike tuleb meie maale lähemal või tähendab meie päikesüsteemi sisse, iga 3657 aasta tagant. Ja eelmine kord, kui ta käis, siis ta käis siin, et see sama, teda on kujutatud ka, see must päike on kujutatud siis sellise lendava tähena. Lendava tähena ja kui ta siis tuleb, siis ta nimetatakse punaseks katsinaks. Ja kui ta ära läheb, see on sinine, see on see punanihe, mis tekib, kui planeedid lähevad kaugemale või tähed, siis tekib punanihe. Ja kui tuleb lähemale, see on sinine. Nii et teda nimedes tulevad ja lähemad juba ammu, need nimed on juba ammu sellest ajast, kui te eelmine kord käis siin, 3657 aastat tagasi. No siin on, vaata, et tal on oma selline planeetide süsteem ka ümber. Ja, seal ümber on veel kolm planeeti, Helion, Arboda ja siis Nibiru. Nibiru on kõige väline, aga Nibirul on seal üks kaaslane ka veel. Ja vaat just need kaaslased tulidki meie maale hästi lähedalle. Ja siis kardeti, et see Nibiru ja maa vahel tekevad niisugust elektrilahendusi, nagu välgud. Ja siis see välk siis hävitab elu. Ja siis tänu sellele siis hakkasidki maailma valitsused ehitama punkreid. Tollest ajast alates hakkasid ehitama punkreid. Ja siis, aga kus nad rahva panevad? Siis rahvast polnud kuskile panna, siis rahvale lihtsalt ei öeldud, et lihtsalt ei öeldud. Ja, see, ja seda päikest, musta päikest on raske üldse vaadata ja üles leida, sest see peab eri viltritega vaatama kosmosesse. Nii et tavalise viltriga ta paista, ta on lihtsalt nii tume. Seal kosmose taustal ta on tume pruun. Ja siis, kui ta siin meie lähedal oli, kui see eriti see tähed ja need olid seal päikese taga, siis päike valgustas seda musta päikest. Ja seal on näha nüüd kahte päikest, vaadake, suurem on see päike ja väiksem, seal on see mingisuguse selle musta päikese kaaslane või nii kiiru. Jah, ja, kui ta päiksega võrrelda nüüd. Aga see alune pilt on, kus see on päris suur seal taga ju. Näete. Kuulge, aga inimesed on ju tihti rääkinud seda, et ma näen korraga kahte päikest taevas. Jaa, no, sellel ajal ja, nähtigi, nüüd enam ei näe. Ja. Ja ise ma hakkan praegu mõtlema, et ma olen näinud isegi. No, võib-olla unenägu. Tuleb meelde, jah. Ei, aga mina olen päriselt, no ma olen ju astronoomidega teinud intervjuusid ja Mart Noormaga ja nad ei ole keegi sellest ikkagi rääkinud, mitte ühtegi sõna. No. Astronoomidega on niuk asi, mina käisin ka nendega rääkimas. Ja kui nõude võim ära lõppes, enamus astronoome lasti lahti, mõni jäi tööle, viis tükki vist jäi tööle. Ja siis mina küsin, no mis te seda asja siis ei saa uurida. Meie oleme
rahvusvahelise akadeemilise astronoomide liidu liige ja meie andsime allkirja, et me selle asjaga ei tegele. Nemad andsid allkirja. Ja eks, no ütleme, minu käest, ma olen ka akadeemilise seltsi liige küll, aga minu käest allkirja ei võetud, kuna see polnud nii oluline. Aga see, kui astronoom hakkab niisugust asju rääkima, see on juba oluline. Aga see mõni astronoom maailmas, no keegi peab ju suu lahti tegema. On neid küll ka, neid on küll, ega siis neid vähe ei ole, aga noh, ega neid ei avaldata siis nii palju kui tavaliselt. Aga mõte on ikkagi selles, et mitte hirmutada inimesi ja tekitada sellist tühja paanikat, sellepärast, et kui ma nüüd saan teada kõikidest nendest asjadest, siis ma elangi nagu permanentses hirmus. No aga sellest nii piirust oli ikkagi meil ka siin seal oli juttu kogu aeg, et mingi nii piiru tuleb ja... No nii piiru on üks planeet, aga siis aeti veel aeti, noh, keerati kõik, noh, segamini ka need teadmised ka, kus levitati neukest, et noh, on olemas küll üheksas planeet, see on X planeet. Ja see Putusov, kes siis nüüd seda praegu räägib, seda süsteemi kahe Jupiteri ja siis selle Saturni süsteemi, ütles ka niimoodi, et see jah on, ta peab olema kääbustäht. Seda ta ütles õieti, kui ta 76. aastal selle avastas. Või mitte selle süsteemi avastas, et peab olema kääbustäht. Aga tema ütles, et ta käib 40 000 aastaga tiiru. Ja ta ei ütlenud ka, ta ütles, et seda niigu kääbustähti niigu ei ole kuskil. Siis noh, tema kindlasti nad ei näinud ega ei otsinud teda taga võibolla. Ega Nõud Liidus ka ei tohtinud kõike teha ju, nii samati. Kõik varjad ja need teadmised ja puha, nii kui praegu NASA varjab ju. NASA on, kes teab, mis ta teab, kõik uurib. Ja nemad uurivad, NASA-l on seal Antarktikas kohe spetsiaalne selle uurimiseks tehtud teleskoobid ja observatoorium. Aga noh, ega sinna keegi lasta peale ameeriklast, nii et peale NASA tegelaste. No aga kui see must päike on nagu nii surnud või siis kustunud täht, et siis see tähendab, et ta ju täiesti hakkab vaikselt nagu nii-öelda otsi andma. No aga vaata, see võib miljonid aastat kesta. Ei nõnda kaua või? Ja sellepärast meil on ju Jupiter on ka kustunud täht ja siis Saturn ja Uraan. Need on ka tähed, jah. Näiteks Jupiter elatab soojust palju rohkem, kui ta päikselt saab ise. Ta on kustunud, kõik need kaasilised planeedid on kustunud tähed. Ja selle nii või selle musta päikese teda nimetatakse Nemesis. Nemesise ümber on ka need kolm planeeti, kõik on ka tähed, kustunud tähed. Kuulga, Nemesis see on ju kättemaksu juba annab. Jah, täpselt. Ja see, mida nüüd ütles, et tuleb uus päike, miks ta nüüd uus tuleb? Pärast seda, kui nii piiru ära käis, päike nagu päikese aktiivsus vähenes, eks. Aga nüüd seal on mul pildid. Nii, näita. Looju päike, ma tahan teile näidata, mis siis toimus. Siin on see sinine katsina siis, kui ta tuleb. Aga tuleb sinisena. Aga siin on, jah, ja siin on nüüd see pilt, kus on, meil on looju päike. Ja vaatas, tollel ajal looju päike selline, et näe, täitsa tule meri. Vaat see oli looju päike siis, kui need nii piiru ja kõik need Nemesis siin olid. Iga õhta oli selline päike taevas looju päike. Aha. Tegelikult sa pead niimoodi näitama, teistpidi. Jah, üks on siis mu kodust pildistatud loomulik päike, mis on õhtul sedasi läheb looja, aga siis tuli selline päike. Küll ma käisin iga õhta vaatamas, et mis moodi see päike nüüd on ja ta oli nüüd hästi sinine, ütleme Jupiteri karva sinine. Ja põhjus võib olla selleks, et see sama Nemesis koos oma süsteemiga tiris sealt Kuiperi vööst või sealt Orti pilvest kaasa neid meteoriite ja igasugust komeete ja rämpsujasõnaga. Ja need päike tõmbas need ilmselt kõik ära ja siis see päike põletas need ära ja kaotas seal oma selle aktiivsus ära. Ja sellega ütlen, päike see mass suurenes, aga selleks korraks aktiivsus vähenes. Ja praegu ongi päikesel plekke ei ole, see tähendab, et päikes aktiivs, vanasti oli 11, enne seda oli 11 aastane tsükkel, kuna seal päike oli aktiivne, see oli vaiksem, aktiivne, vaiksem, 11 aastat oli vahet. Aga nüüd enam seda päikes aktiivsust ei tulnud. Aga mina just vaatasin, see oli üle eile täpselt, ma just vaatasin seda päikes aktiivsuse, seda graafikut. Ja ikkagi seal on nagu ennustus ka, et kuidas ta hakkab, et praegu tõesti on kõige madalamas seisus, aga ta hakkab jälle nüüd tõusma. No arvata on, kui ta ikka selle seedib ära nüüd, mis ta ära põletas. Ja siin on see pilt nüüd, mis mina omale ka sain pildistasin üles, see sama algumine pilt.
kus see üks nendest planeetidest on või midagi on siinpool päikest. Ja see on nii suur, et see ei saa olla Merkur ega ei saa Veenus, sest ma vaatasin efemeriididest järgi, Merkur ja Veenus ei olnud tollal päiksega konjunktsioonis. Ja. Aga mis see on kärbsemust? See on jah, see on mingi niuke möödamine vasi, mis seal päiksest üle päikese läks, aga see ei ole Merkur ega Veenus, sest need on siseplaneedid, nad võivad olla seal päikse pea, aga nad on nii pisiksed, et noh, praktiliselt ei näegi neid, aga see on päris muste. Ja see õnnestus mul ise ka pildistada fotoaparaadiga või mitte fotoaparaadiga, vaid selle telefoniga. Oota, aga mis see siis on? See on siis üks neist planeetidest? Üks neist, jah. See läks seest poolt päikest. No aga mujal ka, ega sa ei olnud nüüd maailmas ainult. No see konkreetne pilt on nüüd võetud sealt internetist, aha. Aga ma sain täpselt samasuguse pilti ise. Aha. Ja okay. Vaat see noh, on väga suur tõendi. Ja teine asi muidugi, et see suur tulemeri ja üldse niukest ümariku päikest ei näinud tol nendel aastate, mitme aasta jooksul. Ja siin ongi see pilt, mida on siis nad kardavad, et sellised välgud tulevad siis maa ja siis selle vahele. Oho. Ja. Aga nüüd on ta juba läinud, nii et nüüd meil enam ei ole vaja karta. Ja selle ajal, kui see päike nüüd muutus, kui see liikusid seal, siis need kuus pilti on seal kõik päikese värvid. Mis värvi tol ajal oli päike, kui see päikese muutus tekis, muidugi see selles mõttes see indiaanlaste või Maia kalender 2012, et tuleb uus päike. Vaat see sama ongi nüüd uus päike, tuli läbi selliste muutuste. Ja nüüd ta avaldab teistmoodi mõju siin maa peal ka. Aga muidugi, et see langeb siis teatud aegadega kokku. Näiteks see sama süsteem, et meil on 360 päeva ja pluss 5 päeva veel, eks? Siis see must päike tuleb iga 3500 või 3657 aastatelant. Jälle. Ongi, jah. Ja sama arv. Ja seda nimetati siis saaruseks tolle ajal. Seda ajad süklit. Ja sel muidugi võib öelda, et elu läheb, see näitab, et elu käib ringi, aga kuna 5 päeva on juurde tulnud, see tähendab, ta käib spiraali mööda ringi. Nii kui ring läheb järjest suuremaks, üks päev suuremaks, siis läheb mitu tuhat aastat möödas, tuleb üks päev jälle juurde. Ühesõnaga, ja see on siis paisuva kosmose on juba näita, et spiraali mööda läheb. Ja see nii piiruaeg ka pidevalt läheb pikemaks. Iga kord tuleb tagasi natuke hiljem. Aga kui päike nüüd on muutunud, siis mis meie elus muutub? Päike mõjutab tavast inimeste tahet. Tahte muutus ühesõnaga, need inimesed, kes nüüd sünnivad, nad tahavad midagi muud kui meie. Ja siis see nüüd ütleme see veevala ajastu, kui algusega langes siit enam vähem see kokku. Ja selles mõttes igal ajastul sünnivad ise moodi inimesed. Näiteks meie, kui me nüüd tõlgitseme neid vanu asju, näiteks võtame see sama kuningas Arturit, tõlgitseme seda kaasa inimese seisukohalt. Ja kõik need legendid, mis on välja mõeldud, need on hiljem välja mõeldud. Eks? Kõik need tegelased, kes seal olid ja nende karakterid ja asjad mõeldakse meie inimeste jälgi välja, et nad peaks ju sellised olema. Aga see kuningas Arturi aeg on ilmselt see lõvi ajastu, kus valitsiski suured kuningad. Seda Horus ajastu ja see Horus ju kloonis ennast pidevalt kogu aeg. Horus valitsiski, kui kloonis. Umbes nii nagu Dalai Lama sünnib kogu aeg uuesti, aga ta on ikka Dalai Lama, ikka sama vaim, sama inimvaim. Nii sama oli see Horus. Ja need on sealt ajast pärit, need lood tegelikult kuningas auto, või tähendab see algvariant on sealt ajast pärit. Ja muidugi see kuningat ajastu, teine ajastu siis oli jääramärgi, kus oli väiksed kuningad. Ja see sama keskaegne killunemine, kus oli väiksed iga linn riik, vaatas tol ajal oli, eriti seal jääraajastul oli iga linn riik, oli ka omaette riik, linn riigid olid olla. Noh, ajaloost mäletan, meil õppisime ka linn riik, kõik nimed, ka Uruk ja Uru ja mis nad olid seal kõik. Ja siis edasi siis ütleme kaladajastul hakkas siis see
kuningate ajastu nagu väikeste kuningate ajastu üle minema siis nagu kalade ajastuks. Ja muidugi see ajast on enne olnud, sest Indias on siiamaani see kastisüsteem. Noh, kuigi palju kehtib. No aga sa arvad, et sellest ajast on siis kastisüsteem? Ja, ma ei tea, mitu 1000 aastat. Ei, 26 000 aastat üks sükkel. Nii et see kastisüsteem tähendabki seda, et inimesed jaotatakse ära, et sina oled see, kui sa oled sündinud brahmaan, siis oled brahmaani loeg, sinu lapsed on brahmaanid ja nii edasi, nende lapselapsed ka brahmaani. Kui sa ksatria, siis sinu lapsed on ksatriad ja lapselapsed ka. Kui sa oled vaissa, siis on sinu lapsed ja sina ka vaissa. Ja nii edasi, nii edasi lõpuks. Ja muidu see, meil on ühiskond, kahte sorti ühiskonda. See on praktiliselt, noh, ütleme, inimkond kopeerib loomakarja. Ütleme, et on kiskjad ja rohusööjad. Kiskjad söövad rohusööjad loomi. Ja siis, aga rohusööjad on ju mitme naise pidajad, ütleme niimoodi. Võtke hobusekaali, seal juhtäkk. Tal on kas või 100 hobust ühel juhtäkkul. Või siis ütleme, see sama lehma pull seal piisonit. Pullil on ju kogutalt palju või isegi nendel jõeobustel. No aga inimese mõte on saada ikka loomast kõrgemaks ja see on arengu ees. See on see, mida aga, sa kujutaksid endale ette. Ma ei kujuta, ma tean. Aga miks me nüüd kopeerime siis loomade süsteemi? Ja nüüd tuleb järgmine, nüüd tuleb putukate riigi kopeerimine, see sama ISISe ajastul. Ja seal ongi selline, et inimesed jaotatakse ära, sina teed seda töö, no kuidas on siipelkapesa, kuidas on mesilad? Ühed on töömesilased, ühed on lapsehoidjad, ühed on siis nagu sõjamehed, ühed siis, mis nad veel seal teevad, kõik nii jagat ära, siipelkapesas täpselt samuti. Ühed toovad toitu, ühed hoiavad lapsi või need mune. Ühed ehitavad pesa, termiitidele eriti on ehitavad ka seal juures. No jaa, aga võtame ikka selle Maslow püramiidi, et meil on see eneseteostus on ka ikkagi väga vajalik. Kas see siis nüüd laguneb täiesti või? Nüüd on niuke asi, et see aasta püütakse veel vana süsteemi taastada. Kuna Jupiter ja Saturn liiguvad praegu tagurpidi uuesti tagasi. See tähendab, et püütakse teatud aja, aga see kestab ainult see algus. Aga siis, kui nad uuesti lähevad üle Plutoselt, siis jääb lõpuli, noh, sõnaga, siis kehtestaks täielikult uued majanduslikud lepingud. Ja majanduse osas nii palju, et see, mis muutus sellega toimub see muutus, et tegelikult tulu majandus kaob päris ära. Noh, sisuliselt ära. Noh, mõne väikses kohas ta jääb veel kehtima, kus tulud midagi määrab, aga juba praegu ei määra midagi tulud. Meil on välismaised kaubandusketid, panevad igas poes ühed ja samad hinnad. No. Kõige lihtsam näide on, mis mina tavaliselt toon, on see kassi toit, et lähed ühte poodi, täpselt sama hind, lähed teise poodi, täpselt sama hind, kolmandasse sama hind, üks ta poog, mis keti poot on, eks? Mm. Igal pool sama hind. No aga me saame õnneks minna loomapoodi, kus on palju kallim. Siin öelda. Nii et niisugused naljad on jah olemas, et no juba praegu need korporatsioonid, suured rahvusvahelised korporatsioonid tahavad ju kõike valitseda, tahavad rikkaks saada, kõik omal saada. Ja selleks ongi vaja niisugust asja teha, et niisugused majanduskriise. Ühesõnaga, sina näed, et see majanduskriis, et nüüd jälle kogutakse mingisugune, sest raha hulk on ju ikkagi sama, et ega raha vähemaks ei jää, et maa pole lameda, ei saa selva pealt alla kukkuda, et raha on meil ometi olemas, aga lihtsalt inimeste käest kisutakse see jälle ära, et rikkad saad jälle rikkamaks. Ja... Ei, no asi põhiliselt ongi selles, võtke see sama pank. Kui sa võtad panga võlga, siis pank annab sul ju numbrid, ega ta su raha ei anna, pangas polegi nii palju raha, nad võivad mingi, ma ei tea, 4-15 korda rohkem raha välja laenata, kui neil see raha on pangal. Ja nad laenavadki välja, nad laenavad õhku välja, aga sinu käest võtad reaalse asja ära. Selles on see raha värk, et kui mul raha on, siis ma saan su käest reaalse asja kätte. Aga see raha ei või muidugi midagi, paper ei maksa praegu eriti midagi, see raha trükkimine, et palju trükkitakse, noh, trükkimine maksab muidugi kuigi palju, jah. Aga raha võeti kulla aluselt ära juba 1913. Või siis teiti föderaalse elu ja hakati raha kokku korjama, kui kulda kokku korjama üle maailma. Ja kulla aluselt võeti ära 1972. Ameerika ärimehed käisid peale, et noh, võtame raha kulla aluselt ära, et las see raha olla nii sama paber ja. No raha ongi suuresti virtuaalne, jah.
Ja nüüd ta muutub täitsa virtuaalseks. Ütleme, et raha tuleb ainult kaarti maksid kõik. Aga no see ei ole ju paha, nagu sa vaata, sa just rääkisidki, et noh, mis selles kiibistamises ju siis need lõpude lõpuks on. Nii hullu on. Et jah, et ta skännib su silma ära ja ütleb, jah, sul on näed panga arvel nii palju raha, kõik on jonksus kohvikus. Jah, mina nagu mõtlen seda nagu mugavuse peale, et nad ongi silmas, on seal mingi asi mul, siis ta näeb ära ja ma elangi sellist rahulik, ma kujutan seda endale ette, muidugi võib ühel päeval olla, et ma lähen kohvikusse, tellin seal võileipa kala marjaga ja siis ma ei tea, mu silm plahvatab, sest mul ei ole nii palju raha. Siis hakkabki see probleem. Muidu on see, et sellega saab ju inimesi valitseda. Näiteks kui sa vastu hakkad, võtame sul kaarti pealt raha ära ja valmis. Aga mida me peame siis tegema? Alati praegu me siin räägime, kui õudseks kõik on nagu muutumas. Aga kas ega pääsu vist ei ole või? No kui tähed on juba niimoodi sättinud. No seal on juba see protsess on ka väljendub seal eriti Põhjamaades praegu. No Norras, Rootsis ja Soomes eriti, kus protsess on hoopis muutunud. Vaatan see perekonna probleem, et perekond pole enam tähtis. No ütleme, lapsed kuuluvad kõik pole või maailmal või riigil ja nagu nõud leid tahtis juba teha. Ja Rootsis ja Soomes ja Norras ja korretakse perekonnast lapsi ära ju. Ära ja hullu jõuta. Absoluutselt. Kuhu need lapsed pannakse siis? Müüakse maha rikastele või kuninga perekondadele või müüakse maha laste. Ära hakkam. Mis hullu jõut see nüüd on? Ja inimesed nagu lasevad sellel sündida. Tuleb võtta internetist välja laste äravõtmeste arv. Sedast meil on varemki räägitud. Norras, Rootsis ja Soomes. No seda võetakse selle pärast. Näiteks Soome perekonnad on väga ilmul selle. On. Ilmul sellepärast, et võetakse. Ja eestlastel on ka võetud, kes on sinna soomeleid lapsi. Me oleme neid lugusid lugenud, kus Soomes inimesed põgenevad ära, sest tahetakse lapsi ära võtta. Aga põhjuseks on olnud, noh, mingi põhjus peab olema, aga see ei ole nii, et mul on väike... Jumal ja isa peksavad last ja on pahad. Seal isegi vale kaebuse peale võetakse ära, kuna see siis saab laste kodu ja siis see saavad ja see vald saab nagu riigilt teatud summa raha iga lapse pealt. Ja see on raha on seal taga. Ja siis ta ei hakkagi uurima, kas isa või ema seal tõesti kodus joovad. Ja meil Eestis tuli ka juba need reklaamid, kus peetakse kodus sünnipäeva lapselt teisest toast, see üks sinda nutab või mis ta teeb. Aga tegelikult me olime kõik lapsest pärast ka, kõik olime sünnipäeval ja põl teda midagi. Ega me sellepärast midagi hullu ei olnud ju. Aga noh, nüüd ei tohi. Ja kui keegi kaebab, et näe, ise joovad seal ja laps on, vaata, neil on seal lapsed. Ja tõepoolest, nad on tõesti ilmul. No ma olen liiga palju seal. No ei, no seda ma tean, ma olen kuulnud. Ja Soome perekondades või kodudes käinud, näinud. Ja liiga palju näinud. Aga selle veevala ajastu kohta ikkagi, mida sina putukariigiks nimetad, et meil siin aasta alguses käis astroloog Anu Kallavus külas. Ja tema rääkis just vastupidi, et see tuleb nagu ime tore aeg, kus kõik on oma vahel sõbrad ja kus kõik on lahe ja me elame sellest mõnusat ja harmoonilist. See on juba, vaata, meil on juba see, seda on juba maa peal juba katsetatud. Nõudle liit oli üks selline katse. No siis me olime lollid. Jah, aga siis räägiti ka, et me läheme kommunismi ja see on kõik võrdsed. Sama jutti oli ju. No Nõud liidusel täpselt sama jutti. No kuidas ma saan seda nüüd järgmise? No selles ämbris me oleme astunud, et me siis nüüd äkki oskame paremini. No nüüd me oleme kapitalismuse ämbris, mis ei ole ka üldse sugugi tore, eks ole. See on väga ülekohtune. Mina jõuan ikkagi selle tõdemusin, et inimene ei olegi ideaalset varianti olemaski. Me oleme igal sajal juhul petta saanud just. Me oleme rahuldamata. Meil ei sobi mitte midagi, ükskõik kui hästi. No võtame kas või lihtsal tasandil. Ükskõik kui hästi sul ka paras ja kui ei lähe, kõik on ju just kui normaalne, ega ikka ei ole hästi. Ja võiks ikka alati paremini olla. Alati võiks paremini minna. Et ega me oleme ju täitmatud loomad. Ma arvan, et selles mõttes ongi loomad, mis kordades targemad ja saavad hakkama kui meie, kes me tahame rohkem ja rohkem. No võtki loomades. Loomad ju tööd ei tee, aga süüa saavad ju. Just. Ja inimene peab nüüd töötega. Miks? Sellepärast ta sööb. Aga veel on niisugune saladus olemas, mida siin joogad ja need levitavad või ehnat on seal juba Egiptuse ajal. Ütles, et inimesel ei olegi vaja süüa. Kui sa õpid ära selle päikeselt energia koguma, siis polegi vaja süüa. Aga siis ei saa siin toodestada ka.
aga kõigepealt tuleb inimene sööma õpetada. Oh, sa poiss, meil ju on see tore tüdruk siin, kes elab päikesest. Ja... meil on see tore poiss, Kalju Paldis ikka ju. Just, aga kes tema... see tüdruk on? Tüdruk oli ka see. Mari Metselik või? Just. Ja aga tema nüüd ikkagi on hakanud sööma. Aha. No seda ikka, see süsteem peab ikka, noh, nagu päikese, no, nagu oli päikese kumardamine, et kumardati päikes kui jumalat siis ja... Ja, aga me ei austa kedagi kui jumalat tavast, selles see asja on, et muidu näe kristlased ka, näe, võtke see sama kristluski. Näiteks kui meie omad siit, meie ülikooli haridusega inimesed läksid Norra, Rootsi või Soome, siis neile tööd ei saanud vastalt, neile ei antud tööd. Anti ainult siis tööd, kui nad olid kohaliku kiriku liikmed, kohaliku koguduse liikmed. Ja. Nii et see sama kirikusüsteem kindlustas ka siis sinule selle töökoha ja vastad selle raha. Kuule, ja vähe sellest surnuaias koha ka kusjuures. Et sa ei saanud surnuaeda maetud, kui sa ei ole koguduse liige, see täiesti haige. No tänapäeval Soomes on päriselt nõnda. No. No, kuule, tänapäeval on nii, et ei peagi kuhugi inimest matma, tuhastata ära ja viskad tuha laiali. Aitab küll sellest öelda. Just hiljuti oli õhtule suudis, et kalmistud on üle rahvastatud, üle surnustatud. Et mis, milleks üldse matta? Ei, päriselt. No, me läheme täiesti teemast välja nüüd, aga sorry. Ei, aga see teema on Indias üleval, näiteks see sama Indial kastisüsteem, eks ju. Ja see teema oligi niimoodi, et näiteks meremehed tuleb matta merle. Tuleb, noh, nii kui meilgi maa, et siis põllumehed tuleb matta maha. Siis need sõjamehed tuleb ära põletada. Ja need teadlased või brahmaanid tuleb õhkumata. Niimoodi lasta. Ei. Lastakse need laibad kuskil seal mägedes olla, linud nokivad ja söövad liha ära ja siis vastavad need samad roojased siis, roojased, kes nende surnutega tegelevad, siis need siis tampisid need kondid ja luud ka haamlika puruks sedasi ja panid mingit, noh, pulbrit või asja sinna ka ja siis linud noksid need konditükid ka ära veel ja siis oligi läinud õhku. No võt, see on kaunis. Neli matmisviisi. Väga kaunis. Nii et see, ka see tuhastamine oli jah, nendele, vaata nagu näitab nendel sõjameestel, sõjamehed ja need, no, need tuleb tuhastada siis, ja valitsejad ja need tuleb ära põletada. No meil Eestis ka põletati ära. Ja terve see vikingite süsteem oli ka põletamises. Neil oli veel, et paat läks mere peale ja siis pandi mere peale paadiga põlema. Ime kaunis. Olge, võtame nüüd oma saate kogu, kuhu me jõudsime nüüd omadega välja. No kas midagi rõõmustavad ka või kõik on kuidagi selline No aga kujuta ette seda nõukogude aega. Seal oli ka palju inimesi, kes olid rõõmsad ju. Mina näiteks. Mina olin ka rõõmus. Väike ja rõõmus ja rõõsa oli. Pole täda midagi. Vanaema töötas kommivabrikus, pugisin kahe suu poolega kommi ja olin väga rõõmus laps. Vaat, teatud piirides, kui sa... Ja tõesti, mis sa pead möllama seal? Mis sa pead möllama siis Nõukogude Liidu või selle valitsuse vastu? Et see on väga ohtlik ja ongi need, kuna sellepärast, et kõige rohkem ju tapetakse inimesi raha ja võimu pärast. Absoluutselt. Ja, aga sina lähed just neid torkima seal. Ja, ära mine torkima, sa elad, tuleb nende vahel ära elada, aga tuleb aru saada, kes sa oled ikka. Et mis on sinu võimete ja see astroloogia näitab täpselt sinu võimed ära, kui kuulsaks sa saad ja kui palju, kui kas sul tasu päri teha või tasu. Sest on ju sellised ärimehed ka, kes tahvad ikka kangesti äri teha ja teevad, aga kogu aeg ühe äriga lähevad nässud teise äriga, kolmandaga ja nii edasi. Kas ma võin seda astroloogilise kaardi nüüd lasta endal teha, siis tegelikult ükskõik, mis vanuses on, kui sünnil jäägi tegemata, siis ma võtan kätte, olen pool elu ära elanud, võtan kätte, lasen ikkagi vaatan ära, mis sealt veel siis tulla võib. Jaa. Nii. Seda saab teha. Noh. Ja sealt võib tulla mida. No, ma ütlesin, et seal on ju võimed kirjas ja siis edukus ka, haigused ka muidugi. Okay. Et kas on mõtet, ma alati mõtlen, kas on mõtet surkida isegi, kui sealt võib välja tulla igas koleda, et no, ei tule ju ainult häid asju, tuleb ka halbu asju, kas mul on kõikest no, vaja teada? Üldiselt oligi niimoodi, et vaata, meil on inimesed jagunevad ka, niisama nagu ma ütlesin, nelja kasti, aga ka nelja gruppi jagunevad, ühed on... kunsti inimesed,
Vaata, kunstiinimesed on väga emotsionaalsed ja neil ei võigi kõik asju ette öelda. Sest hakkab nii emotsionaalselt seda läbi elama ja ei võigi öelda. Ja. Aga need, kes kainelt mõtled rahulikult, neile võib rahulikult teha. Mõni tahab isegi ütle, kunas ma suren. Nii rahulik. Ja. Aga üldiselt jah, kõigile ei tohigi, ei ole mõtet, ja muidugi tolla ajal ka vanemad varjasid niisuguse laste eest ka neid asju. Ega see sama. No nüüd oma Bruce Lee näite toon. Temal tehti ka horoskoop ja seal oli kõik kirjas ja see astroloog hoiatas, et kui ta nüüd läheb inimkonda, et siis ta sureb 33 aastat ära. No siis vanemad tahtsid teda päästa. No seda juttu tal ka ei räägitud, vaid no, saatsid ta Ameerikasse. Ja siis ta läks Ameerikasse siin, et noh, kodumas teemal, et saatus ei saa tali siis äkki järgi. Aga ikka saatus läks järgi. Kuule, kui oma saatus sai, ei põgel. Kui okas roosikesele ja. Isegi läks saatus järgi, kuigi põletati kõik värtnad ära, siis ei aita mitte miski. Saatus on ette määratud. No. Väga tore, Villu, väga põnev, hoopis nagu teine asi. Ja ma saan aru, et sina teed ka siis neid astroloogisi kaarte. Jaa, ikka. Kas sul on tehtud, Sire? Villu vaatas küll minu kaarti ka. No, mis seal oli siis? Õnneks ma ei mäleta enam. No, majandusasjad rükkisin sul välja. Jaa. Oli okei okay, kõik või? Kõik on väga hästi, ma pean oma rikka mehega edasi elama. No võt, see on küll hea uudis või siis kurb. Ma olen väga õnnelik. Mulle sobib. Et ühesõnaga laske endale siis astroloogiline kaart teha ükskõik millises vanuses ja ma ei tea siis või siis oma lapsele ka. Muidu selles mõttes on see hea, et vaat just see majandusrütm on 29,6 aastat ja seal on 15 aastat tõusu ja 15 langust. Ja siis sa pead sellega arvestama, kui langus hakkab, et siis sa ei sattu nii pabinasse, kui äkki lastaks lahteks. Siis sa juba oled valmis selles, õpid kas või uue ameti või püüad seda ennast täiendada. Vahel on sedasi ka, et ega lahti lastagi. Kui sa täiendad ennast, jõuad kõrgemal tasemele. Eks, ja. Ja, ja nüüd ütleme, see languse poole peal on kõige parem ja ennast täiendada. Okei. Okay. No. Aga no inimesed ei tea, kunas tal tõus on ja siis võtke need samad, meil praegu reformi erakonnal oli see, just see tõusuaeg oli läbi, hakkas langus peale. No. Mm. Ja nüüd punni nii palju kui tahad, ikka võimul ei saa. No. Isegi aitanud ääled, Kaja Kallas ääled isegi aitanud, mitte midagi aitanud. No, okay. Nüüd punnivad edasi muidugi, aga no. No tuleb uus tükkel, kui peab 15 aastat peidus olema nüüd. Siis hakkab uus tõus. Enne tõus ei tule, noh. Tõmbame otsad kokku siis ja olgem ikkagi rõõmsad ja teeme kaarte astroloogilisi ja siis võib-olla noortele vanematele, et siis teate, kuhu suunas oma last pushida, mitte panna neid tegema neid asju, mis on võib-olla teie unistused, mis on luhta läinud on ja siis taguda takka või pigem siis vaadata, millised anded võiks seal selles lapsukeses või maimukeses peidus olla. Ja selliste soovidega me lõpetame ja aitäh, Villem, et sa tulid ja aega leidsid meie jaoks. Kohtumiseni. No, pensionäril on ikka aega. Juhu! Puuduta.